Artur, te nasze ôsprawiania to coś ci w ôgōle pōmŏgajōm? Muti mi gŏdała: „Uśmiechej sie, a ciepej afy”. Podug nij mōm w życiu cel. Ôsmieszać a dować szpas. Szybciej ich! Tu! Zdŏwŏ mi sie, eli ludzie dostŏwajōm do gowy. Dups to wszystko i sie śmiej. Dups to wszystko, co gŏdajōm, i sie śmiej. Dups to wszystko i sie śmiej. In the sky, you'll get by. Co? If you smile through your fear and sorrow, smile, and maybe tomorrow you'll find that life is still worthwhile. Po jakimu ci tak wesoło? Po fyrtańcu. Gŏta mie choby Sosnowiec. Kery tuż by zrobiōł coś takigo ôszkliwego? Ino tyn, kery sie dekuje pod maskōm. Kejś żech myśloł, co moje życie to je tragedyjŏ. No ale terŏzki widza, co to je komedyjŏ. If you Dups to i sie śmiej.